neli aphrangsi neli men Promes Terang, neli kadokave Biswanath Karbi Live kelang arat atum aphan neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Neli non kedo ladak Nijang Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong arlo si neli non dolo, lapen labangso non Nijang Karbi Anglong Dongkamukam ahavar along non kevangji tarik 23, 24, 25, 26 an non pining Karbi Lammet Amei ingdeng 30 keplenglo, labangso ingdeng 30 along neli nanghumrilo, lapen Karbi Lammet Amei along pining alir alon acham pining abang thekpik, labangso aphuthak neli non ladak Tirikam Amei ahin atum along pen neli non chihut chiput ponji aphan neli damthikpo. Malong neli nangle-iklo, lasi non neli chihut chiput ponthu. Aphrangsi nangli men nangthan-ik tha. Neli men Pongol Bey, neli dak 30 angdeng Karbi Lammet Amei, ningkan asek ameipi kebi ponji labangso Tirikam Amei phulo. Lapen labangso pining nanglitum Karbi Lammet Amei labang pining ingdeng 30 kechok, ba ingdeng 30 kepleng, laso katalon along abang ilitum ladak kopi pisi nanglitum kebi pon-iklo la? 30 angdeng Karbi Lammet Amei la ningkan asek ameipi along nelitum kachesik chedang pon lake nelitum department tin aphan sitame exhibition ladak nangbidun nangji pu nelitum chopha pon do. Laso ateng pen department tin atum aphan sitame laso achiklo lo, la there niphai 22 an ladak vang-et pen alanglitum asai ko-an ma kedo sai angdeng an sitame nangcheklem-etji aphansi alanglitum aphan sitame choningri ponlo. Lapen lason thakthaksi ladak kulat sitame nelitum kebi pon do, labangso kulat atum aphan sitame choningri-iklo. Alanglitum 22, there achiklo 22 an abang alanglitum ladak nangchesik chedang-etji aphansi choningrilo. 23 pen abangke nelitum ladak gari motor sitame arlo kapalut abangke nelitum avarsai pi pon thekthedetji. Tangte labangso nanglitum pining ingdeng 30 Karbi Lammet Amei along nanglitum kopi pisi ladak mane kekan kachepate lapen la ason son nanglitum kopi pisi mane ladak sai angdeng kedeng? Ladak nelitum sai angdeng Tirikam pen kedeng mate nelitum tiripi pen kachingvai chingsai ke lahenlo. Ladak tomoso ketok, hirjir ketok, lapen pine ne toklang angkung an abang ladak chepate pon doji. Sitame lun kan pine chepate abang ladak varsai avedet tahai, jongsi apor joike pulo tangte nelitum lahai sitame bi ponji. Athema ilitum ining kachethenei Assam along Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma alangliphan sitame nelitum kachopha pon do. Lasi alangli niphai 25 arni ladak nangchetongdunji alohi sarpo aman pen. Lasi Sankur Karbi arat sitame ilitum lammet lamchong lapuson pachethangji aphan ardi nangpidunji aphansi choningri pon-iklo. Kadokave ladak Tirikam Amei ahin pen neli chihut chiput ponlo. Lapen non kadokave Karbi Anglong arat pen chenglok, lapen kadokave ilitum akhei atok ano pen chenglok akaprek kaprek alongri pen sitame nangketongdun ikji aphan neli ahin pen choro pajir-iklo, kardom.